Okra, tai chini TTAADC ni Honorable CEM, tai bini logi chini Honorable EM Shri Rajesh Tripura, tai oboni logi chini Honorable MDC Saudagar Koloi, tai oboni logi chini senior leader Shri Dada Aghore Debbarma, tai oboni logi o area ni chini leader Deepak Debbarma, Dada Rajin Debbarma, tai oboni yak, tai chini mung rwliya, tai local ni joto leaders rokno ani khani hamjakmung tai chibai yapharwi koyekta kok sanai, jehetu chini Honorable CEM jora kisa sa, oboni ulo bo bini teibo program tongkho. Ang tini o pandao phai manjak phainai joto lukurokno hambai rwo puila oro je thanai ek mas, thanai 1 month norok jotono nijeni kolom twi tikhlaiwi je chini ha bubagra bini thansani chobao norok ek loge thansa khai bono kwplai khai tisama bagwi norok puilano norokno ang jotono hambai rwo. Chwng tabuk kwplai tongkha, tei chwng thansani phan bo phunukha kwplai wngwi. Tabuk wngsuk bai simi chini samung paiyakho, bwskango chini je Greater Tipraland demand, o demand no naiwi je chwng chini andolon, omono double teibo jordar ma khainai chwng bwskangni salo, je agini theke chwng actively khe chini ha bubagra chini bagwi je choba khai tongmani Greater Tipraland ni bagwi, bono teibo phan rwui, chwng bono logi rwui, chwng sara Tripura ni andolon kwrak khe ma tisanai. Omono ang o sara Buddhanagar Wakinagar ni joto lukurokno koyo, phaidi chwng sorkarni je sorkar je TDC chari rwkha chini Tipra Mothano, omoni logi chini andolon bo kwrak khai tisalainai bwskangni salo. Administration ni samung administration khainai, songothon ni samung songothon khailainai. Omono bwskangni salo je administration twi je chini TDC sorkarni twibo joto developmental samung je khaijaknai, bwskangni o koyek din ba ek dui mas ni bisingo joto samung start khai rijaknai, chengwi rijaknai samung khainani. Omoni logi ang joto leaders, je local leaders jotono koyo, chwng Greater Tipraland ni bagwi choba bo chwng chini andolon bo teibo jordar ma khainai. Chini Greater Tipraland ni chini paithak choba, o Greater Tipraland maya sak chwng jotono thansa tongwi chini thansa ni phan teibo ma phunuknai chwng. Omono bisi jora nangya, last kok omono koya, chwng je bagwi thansa khe phunukha, chini Tiprasa dopha, chini thansa ni phan ni bagwi no tini chwng sorkar o phaikha, tabuk bwskangni salo haikhe no thansa khe tongwi chini Greater Tipraland ni manani lama o chwng pheno hai chini ha bubagrano bo logi rwlainai. Chini ha bubagra bini joto kisu yakarwi no chini Tiprasa dophano mwthangna bagwi bo tabuk rohorjak, bono chwng bini ukulukni chwng bono phan ma rwnai, tei bwskango bo chwng bwskangni salrogo bono kheno chwng phan kwrak khai ma tisanai. Tei o Greater Tipraland ni demand no bisi din balok glak, chwng tai kisa ni bagwi actively khai chwng jotono thansa khai phunugwi chini Greater Tipraland ni je chobano teibo andolon jordar khainai bwskang salo. O kisa sa kok sai kok oro pairwno Tipra Motha ayuk lokthung, chini ha bubagra ayuk lokthung. Belai belai hambai chini sir borok.